Sanja kaham jotono, COVID-19 ni karone, lockdown ni karone, Tripura hasteni takhuk bukhuk, jara hasteni baire bibhinno rajyo porina thangwi chikitsa khaijak na thana bagwi ebong jara bibhinno company, bibhinno jagao samung tangna thangwi jara lockdown o kwchai tongkha. Borok Tripura rajyo phirok thangna bagwi ar kisu chubachuni bagwi borok chini kisu news media channel rok ano request khaikha. Aboni bagwi ang tini o channel ni bisingtwi jara nai tongnai takhuk bukhuk jotono ang sana muchugo. Tripura sarkar norok jotoni bagwi no uansugwi tongo. O bisingno kisu IAS officer, TCS officer no ri committee khajakha. Borok abono nai tongo. Bishes khlai bank account collection ebong thikana collection ni pore kisu kisu bank account rang dai rijagwi tongo. Karon jachai khaiwi jotono dai ri maya. Jara osohai, jara nidi, borokno chubanna bagwi sarkar antorik bhabe no chesta khai tongo. Arekta kok hwnkhe, jara phatar kwchajak borokno Tripura rajyo twlangna bagwi bo sarkar already o bisingo uansukma suru khai rikha. Transportation facilities rina bagwi kisu format social media ni bisingtwi share khaikha, abo joto fill up khai ridi. Jara riyakho, othoba jara bank account address rok riwi jara register khai riya, borokno bo ang koina muchugo je taratari sarkarni aro abo pathogwi rina wngthu. Ang bektigoto bhabe bo prai 1500 borok ang bai jogajog khaikha, prai 1300 borok, borok bibhinno information share khaikha hinkhe ang abono recommendation khai rikha. I bising kisu kisu pori tongnai cherairok Delhi theke suru khai bibhinno jagani ano telephone khlai sai rikha je borokni bank account o rang hapkha. Tarpore thangnani je bepar, je aboni bagwi sarkar khub druto siddhanto nanai. To jodi thangnani abo hai bar bar telephone khai oneke complain khaikha je officer rok telephone tisaya. Tobe omo bo sotto kok je ang nijebo buji tongo, je babe telephone khlaio, ar kisu kisu chini borok haino nangya no samung, nangya no telephone khaio, kisa kok no swngna bagwi phano telephone khaio. To jara receive khainai, jara officer, borok ekdike samung tangna nango, onnodike mane besi matrai jodi call khaikha hinkhe borok bo asole joto uttor ri maya. To tobe officer rok ebong sarkar daitto nawi no abono samung tangwi tongo. Khub taratari no siddhanto wngnai ang kha khaio. To kebo jodi jogajog khai maya wng tongkha hinkhe, bishes khlai je WhatsApp number rikha, je helpline number rikha, aro norok SMS ri ridi, abo baino norokni thikana, norokni telephone number, details rikha hinkhe abo baino register wng thangnai, ebong norok bai ulo jogajog khlaijaknai. Jotono.